Alors bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je suis retournée avec un nouveau sujet. On va parler d'un forum de recrutement qui aura lieu très bientôt. On va parler de Destination Canada, Forum Mobilité. Alors, c'est quoi déjà une Destination Canada? Tout simplement, Destination Canada, c'est un événement annuel organisé par le gouvernement du Canada. Il met en contact des employeurs et des institutions canadiennes avec des candidats francophones qualifiés dans divers domaines. J'ai oublié de vous mentionner au début que dans cette vidéo, je vais essayer de parler en arabe et en français. Comme ça, j'aimerais bien, de cette façon, ça va toucher le maximum des personnes. Parce que je veux que tout le monde, en fait, postule et s'inscrive dans ce forum-là. Alors, شنو هي ديستيناسيون كندا؟ هو واحد بحال نقولوا معرض كبير سنوي كديروا كندا بالشراكة مع مجموعة من الأطراف اللي شنو كيدار في هذا الفورم سي كو المشغلين اللي كاينين في كندا كيتلاقاو مع لي كانديدا او المرشحين اللي كيهضروا بالفرنسيه او كيهضروا بالفرنسيه والانجليزيه معا. دونك هذه واحد المناسبه واحد المناسبه باش اي واحد اللي باغي يدير ليميغراسيون او يدير الهجره لكندا باش يلقى فرصة عمل وباش يتواصل مع واحد من المشغلين اللي غيكونوا في هذا المعرض. Alors, c'est le rendez-vous incontournable pour l'immigration temporaire ou permanente au Canada. Ça veut dire que في هذا المعرض غيكونوا ناس اللي غيقدروا من بعد إلى لقاو بيان سور فرصة عمل. هي فرصة باش يجيو لكندا إما بصفة مؤقتة أو بصفة دائمة. Alors, les participants qui reçoivent des renseignements sur les occasions de vivre et de travailler au Canada à l'extérieur du Québec. Ça veut dire que ce forum est considéré et consacré uniquement pour les personnes qui désirent bien travailler et vivre à l'extérieur de la province du Québec. Ça ne concerne pas du tout le Québec. Et d'ailleurs, ma prochaine vidéo sera portée sur une mission de recrutement consacrée uniquement à la province de Québec. Alors restez suivez notre chaîne YouTube et essayez de vous abonner pour que de cette façon vous allez recevoir toutes les notifications, toutes les nouveautés en termes d'immigration canadienne. بالنسبة لهذا الفورم أو هذا المعرض اللي هو سنوي، الناس اللي غادي يشاركوا فيه غياخدوا معلومات حول طريقة العيش وكيفاش يقدروا يخدموا في كندا خارج الولاية كيبيك. دونك هاد المعرض ما تيهمش الولاية كيبيك، ما كيهم الولايات الأخرى خارج كيبيك. فوالا. شكون الناس اللي مشاركين في هاد المعرض؟ الحكومه الكنديه كتخدم مع بزاف ديال لي زورغانيزم اللي هما كدير شراكات مع بزاف الاطراف باش كتقدر انها تحقق يعني الاهداف ديالها من هذا المعرض السنوي. في فرنسا كنلقاو لو بول دومبلوا، في لا بلجيك كنلقاو لورغانيزم اللي سميتو اكتيريس انترناسيونال. كاين اوسي لو فورم، في المغرب كاين لانابيك، في لا تونيزي كاين انيتي اي اتي سي تي، ولو سنغال كاين امبيج. اي بور بالنسبه لليل موريس غادي نلقاو وزاره لو مينيستير دو ترافاي.
وكذلك هما كيخدموا مع بزاف ديال لي ميديا يعني وسائل يعني الميديا يعني الصحافة بحال l'Express ou l'expat.com. Alors, je disais tout simplement que le gouvernement canadien collabore avec plusieurs organismes pour en fait pour l'aider dans ce contexte pour l'aider à identifier les candidats qualifiés et à promouvoir les possibilités d'emploi. Entre autres, on trouve le pôle emploi en France, on trouve Actiris International en Belgique, aussi on trouve le Forum, l'ANAPEC au Maroc. En Tunisie, il y a l'organisme ANETI et aussi l'organisme ATCT. Et au Sénégal, on trouve l'ANPEJ et le ministère du Travail pour les îles Maurice. Aussi, il compte beaucoup sur la collaboration des médias tels que l'Express et l'expat.com. Maintenant, les dates importantes à retenir. Les dates importantes à retenir, c'est que ce forum, l'inscription au forum commence déjà au mois de septembre. Il s'agit bien de la 17e édition de ce forum qui aura lieu en ligne cette année. Oui, c'est par rapport aux autres années, donc il aura lieu en ligne du 18 au 20 novembre exclusivement. Et certains d'exposants canadiens seront présents aussi virtuellement pour vous rencontrer et vous aider. Alors, بالنسبة يعني les dates importantes, شنو les dates اللي خصنا نعقلوا عليهم؟ c'est que هاد le forum غادي يكون en ligne من 18 حتى ل 20 نوفمبر، وغادي يكون لا دات دانسكريبسيون الناس بالنسبه للناس اللي انتريسي باش يديروا الانسكريبسيون هي بدات من سبتمبر 2021 واخر اجل التسجيل هو 24 اكتوبر. دونك vous aurez quand même باقي قدامكم واحد 24 يوم باش ديروا الانسكريبسيون. فوالا في اثناء المعرض غيكونوا يعني الناس المنظمين غيكونوا شي وحدين اللي غادي يقدروا يعاونوكم لا كان شي مشكل او لا quoi que ce soit. Voilà. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire pour participer? Alors, comment participer au forum? Alors, la participation, il est déjà gratuite, il est virtuel, mais en fait pour les visiteurs et les exposants, mais ça se fait uniquement sur invitation. Alors, يعني كيفاش غنديروا نشاركوا في هذا الفورم؟ الناس اللي باغيين يشاركوا سي كو المشاركه هي في حد ذاتها مجانيه، لكن من بعد ما كتديروا الانسكريبسيون ديالكم من بعد غنشرح فين وشنو هو لو لين وكيفاش غديروا الانسكريبسيون ديالكم كيلكو جور، يعني في ايام قليله قبل ما يبدا المعرض او الفورم غادي يصيفطوا لكم لانفيتاسيون. دونك بيان سور ما غيصيفطوهاش الناس كلهم، غيصيفطوا الناس اللي سيليكسيوناوهم هما، يمكن حيت البروفيل الي انتريسون، يمكن حيت البروفيل كي يعني كيدخل من ضمن يعني لي بوست اللي كيقلبوا عليهم. سورتو كو il faut savoir خاصكم تعرفوا بلي لي بلاص سون فريمون ليميتي، سكيفي ماشي كلشي غادي يتسيليكسيونا، والناس اللي عندهم لانفيتاسيون هما اللي غادي يقدروا يدخلوا لهذا المعرض. فوالا دونك اوسيتو كو بوسيبل الواحد يمشي ويدير لانسكريبسيون باش يقدر انه يكون عنده بلوس، باش فوالا باش يكون ديجا في لا ليست، باش اون تيرم دو سيليكسيون يكون ديجا في لا باز دو دوني ديالهم هما. Voilà, je disais tout simplement que c'est vrai que l'inscription sur ce forum est totalement gratuite,
mais il faut absolument avoir une invitation et que les places sont limitées. Alors, maintenant, pourquoi participer au forum? En participant au forum, vous obtiendrez des renseignements et bien sûr, vous créerez des contacts utiles pour votre projet d'installation au Canada. Vous n'obtiendrez pas de points ou autres avantages dans le processus d'immigration. Ça veut dire quoi? Que le forum est une occasion de faire le réseautage, de se mettre en contact avec des gens, mais ça n'a aucun impact ou bien des points additionnels au niveau de votre projet d'immigration. Alors هنايا كنهضروا على هنا كنطرحوا السؤال علاش الانسان خصو يشارك في هذا الفوروم. اول حاجه المشاركه في هذا الفوروم كتخول بزاف الناس اللي باغيين يجيو لكندا انهم اول حاجه يدخلوا اون كونتاكت، يتعرفوا على ناس، يتواصلوا معهم سورتو المشغلين والناس اللي كيمثلوا الولايات في كندا، ويطرحوا الاسئله ويتواصلوا معهم. فوالا مي هاد المشاركه في الفوروم او في هذا المعرض السنوي ماشي بالضروره كتعطيكم نقاط زايده بالنسبه للناس اللي ديجا دايرين دوسي ديال ليميغراسيون، ما عندها حتى علاقه بالدوسي ديال ليميغراسيون اللي هو اون كور. Voilà, le forum permet à des candidats francophones ou bilingues qualifiés et compétents de rencontrer des employeurs canadiens et des représentants des provinces et des territoires du Canada qui pourront leur renseigner en fait sur les programmes d'immigration et les opportunités d'emploi dans différentes régions du pays. Alors, voilà, tout simplement, les gens qui vont se trouver, qui auront cette chance d'être sélectionnés pour participer à ce forum, ça sera une occasion pour eux pour se mettre en contact avec les représentants des provinces et des territoires du Canada. Et aussi, ils peuvent se renseigner sur les programmes d'immigration offerts ainsi que les opportunités d'emploi. Tout simplement كنقولوا في هذا الباراغراف ان الناس غادي يدخلوا اون كونتاكت او لا يقدروا الناس اللي غيشاركوا في هذا الفورم غيتواصلوا مع ممثلين الولايات، مختلف الممثلين الولايات باش يعطيوهم معلومات عن طرق الهجرة لهاد الولايات ويعطيوهم معلومات عن البرامج الهجرة المتعددة وكذلك يعني فرص الشغل في هاد الولايات. Alors كيفاش دابا نديرو نتسجلوا؟ alors باش نتسجلوا في هذا المعرض السنوي خاصكم تردوا البال انا اخر دات ديال التسجيل، اخر يعني اون دات باش ديروا الانسكريبسيون ديالكم هي لو 24 اكتوبر 2021 و لي زانفيتاسيون اللي غيصيفطوا للناس غيبداو يصيفطوهم انطلاقا من 8 نوفمبر. alors ابتداء من 8 نوفمبر. ok, alors maintenant une fois كديروا l'inscription ديالكم عندكم تقريبا 30 يوم باش تبقاو اشاك فوا تكونيكتاو وتدخلوا اون لين وتشوفوا لي كيوسك اللي غيكونوا تما، تشوفوا لي فيديو اللي كيقترحوهم، تشوفوا التسجيلات ديال لي كونفيرونس وحتى انكم تاخذوا دي دوكيومون تيليشارجيهم وتخليهم عندكم. دابا بعض الناس يقدروا يكونوا داروا ديجا التسجيل ديالهم ومن بعد لقاو ان نساو شي معلومه ما حطوهاش في السي في ديالهم او لا شي حاجه اللي او لا مثلا حطوا شي انفورماسيون شي معلومه خاطئه او خصهم يزيدوا شي حاجه او ينقصوا من السي في. هاد القضيه ممكن ديروها طونك انكم مازال ما وصلش الوقت ديال اخر اجل اللي هو لو 24 اكتوبر. اشاك فوا تقدروا تدخلوا وتكونسلتيو السيفي ديالكم وتبدلوه او لا تقادوه وديروا التعديلات.
حاجه اخرى بما اننا كنهضروا على السي في خصو يكون سي في كنديان فورما سي في كنديان. الوغ الناس اللي ما عارفين شنو ان سي في كنديان بصفه عامه، سي في كنديان ما كنحطوش لا فوتو ديالنا فيه، ما كنذكروش لاج و لا دات نيسونس، وما كنذكروش لو ليتا سيفيل واش ماريي ولا ديفورسي ولا سيليباتير. هاد 3 انفورماسيون ما كاينلاش انكم تذكروها في السي في كنديان باسكو ما كيطلبوهاش. وثاني حاجه تقدروا تمشيو تو سامبلومون انكم تسجلوا في هاد لو لين اللي انا حاطه لتحت اللي هو 3W guichet emploi etc. اون فوا كتسجلوا فيه تقدروا انكم السي في ديالكم تبدلوه من سي في عادي لسي في canadien automatiquement. Voilà. Alors, je disais tout à l'heure que la date limite pour s'inscrire est le 24 octobre 2021. Les invitations seront envoyées à partir du 8 novembre. Les gens qui sont inscrits et qui ont reçu une invitation, ils auront jusqu'à le 21 décembre pour consulter, pour visiter les kiosques, visionner les vidéos et les enregistrements des conférences et peut-être, et pourquoi pas télécharger les documents. Désirés. Voilà. Justement, parlant de comment s'inscrire, ça prend nécessairement un CV conçu à la canadienne. Pour le faire, je vous ai laissé un lien en bas de cette page. Vous pouvez tout simplement vous inscrire, et par la suite changer votre CV vers un CV canadien via cet outil. Voilà. Maintenant, une fois inscrit, on a reçu notre invitation, etc. Quel sera le contenu de ce forum? Qu'est-ce qu'on va trouver dans ce forum? Alors, en participant à cet événement en ligne, les candidats, les employeurs et les organisations auront accès à 3 choses très importantes. La première chose, c'est les kiosques virtuels. La deuxième chose, c'est une vidéothèque. Et la troisième chose, c'est les conférences avec des périodes de questions et réponses. Alors, قلنا une fois درنا l'inscription عندنا l'invitation ديالنا etc. لا شنو غادي نلقاو؟ تقدروا ان تسولوا راسكم شنو غادي نلقاو في هذا لي فوروم اكزاكتومون. الوغ الناس اللي غيكونوا في هذا لي فوروم سواء كانوا مترشحين او كانوا يعني مشغلين او كانوا الناس اللي المنظمين، كل هاد الناس غيكون عندهم الولوج لي كيوسك فيرتوال. لي كيوسك فيرتوال هما بحال فاش كنمشيو للمعرض كنلقاو مثلا دي كيوسك، كل واحد عنده كيوسك ديالو كيعرفكم شنو كيدير، شنو المهمه ديالو، كيمثل مثلا شي اسوسياسيون ولا شي منظمه اكسيتيرا. الوغ ميم سي ليفينمون هاد التظاهر غتكون جوست اون لين، يعني غتكون عبر الانترنت، غادي تلقاو دي كيوسك يعني، وغتكون عندكم لوكازيون ان تمشيو لشاك كيوسك وتسولوا وتهضروا مع مولاه وتعرفوا براسكم وتعرفوا بالتخصص اللي كديروا وشنو هي الخدمه اللي باغيين اكسيتيرا. الوغ تاني حاجه غتلقاو بحال فيديوتيك هو واحد السلسله من لي فيديو اللي غادي تعرض في هاد المعرض هذا. لي فيديو غتكون غالبا من بعد انا غادي نجي في لو ديابو في المرحله الجايه يمكن غنهضر عليها بالتفصيل، وغادي يكونوا دي كونفيرونس. في لي كونفيرونس غادي يكونوا من بعد ما غادي تسالى على فان، يعني في الاخر الكونفيرونس غيكونوا دي كيسيون دي ريبونس، يعني غتكون عندكم واحد المناسبه انكم طرحوا الاسئله ديالكم على لو سوجي ديال، يعني على لو سوجي ديال الكونفيرونس، يعني على موضوع هذيك الكونفيرونس. غير الاسئله ما غاديش تكون يعني بيرسونيل،
ما تقدروش مثلا تطرحوا الاسئله على شي تسولوا يعني على الدوسي ديال ليميغراسيون اللي كتخدموا فيه او اللي دايرينو ديجا، مي غتكون اسئله على حساب يعني موضوع هذيك الكونفيرونس. سمحوا لي ما عرفتش شنو هي الكونفيرونس بالعربيه. alors c'est ça. Alors, pour les kiosques virtuels, les employeurs canadiens ainsi que les représentants des provinces et territoires, d'associations communautaires francophones et d'organismes de développement économique régionaux seront présents pour vous accueillir sur leurs kiosques virtuels. Les employeurs et les organisations mandatées par des employeurs à la recherche de candidats présenteront leur poste à pourvoir avant le forum. Vous aurez l'occasion de les rencontrer pour discuter des emplois qu'ils proposent. La visite des kiosques virtuels est une formidable occasion de commencer à créer votre réseau canadien. كما قلت لكم tout à l'heure, les kiosques virtuels غيكونوا فيهم المشغلين الكنديين، غيكونوا فيهم ممثلين الولايات اللي كاينين في كندا خارج ولاية كيبيك، وغيكونوا فيهم جمعيات، بزاف ديال الجمعيات اللي غيكونوا فرانكوفون، فوالا، اللي غيكونوا عارضين الخدمات ديالهم واللي غتكون هذه غادي تكون واحد المناسبه انكم تهضروا معهم مباشره. Alors, la vidéothèque avant et pendant et après le forum, vous aurez accès à des vidéos sur des programmes d'immigration, le marché du travail canadien et les perspectives d'emploi, les occasions d'emploi dans différentes régions du pays. Alors, les vidéothèques غادي يكونوا قبل وخلال ومن بعد هاد التظاهرة او هاد ليفينمون، وانتم تقدروا يعني تاكسديو ليها او يعني يمكن يكون الولوج، تقدروا ما عرفتش كيفاش كنقولوا لها بالعربيه. الوغ يمكن انكم تشوفوا هاد لي فيديو جوستومون اللي غتكون كتهضر على برامج الهجره لكندا، غتهضر على سوق العمل الكندي، يعني افاق الشغل في كندا، غتهضر على مجموعه من يعني المناصب الشغل في مختلف يعني الولايات اللي كاينه في كندا. Après la vidéothèque, il y aura aussi les conférences suivies de périodes de questions et réponses. Alors, comprendre le programme d'immigration, et puis le but c'est pour vous aider à déterminer le programme d'immigration qui vous convient le mieux. Un agent d'immigration vous présentera les différentes options d'immigration temporaire, soit dans le cadre de mobilité francophone, expérience internationale Canada, ou permanente, entrée express, ainsi que les critères de sélection et les démarches pour soumettre votre candidature. Alors, بالنسبة لهاد les conférences اللي غادي تكون بالنسبه لهاد لي كونفيرونس اللي غادي تكون يعني من بعد ما يسالي هذاك الشخص اللي غيدير لا كونفيرونس، تقدروا انكم تحطوا الاسئله ديالكم. غالبا يعني اغلبيه المواضيع ديال هاد الكونفيرونس غتكون حول برامج الهجره، مختلف برامج الهجره، وكيفاش انكم شنو هو البرنامج اللي كيناسبكم اكثر. غيكون واحد السيد اللي مقتر اللي مكلف اللي كيخدم كوم اجون ديميغراسيون، واللي غادي يشرح لكم مختلف يعني برامج الهجرة المؤقتة وبرامج الهجرة يعني بصفة دائمة لكندا، وكيفاش انكم تدفعوا يعني الدوسي ديالكم للهجرة، وكيفاش كدار الاجراءات يعني بجميع التفاصيل. فوالا. Alors
Alors aussi, faites les conférences. Alors aussi dans le cadre de ces conférences, c'est une occasion d'aborder le marché du travail au Canada et aussi bâtir un réseau, rédiger un CV selon le format canadien et se préparer à une entrevue d'embauche. Voilà autant d'étapes clés pour se lancer sur le marché du travail canadien. Un groupe d'experts en ressources humaines donnera de précieux conseils sur la manière d'adapter son approche aux attentes des employeurs canadiens, de se vendre sans se vanter et de décrocher un emploi au Canada. Alors غادي تكون aussi هي غتكون مناسبة كذلك في هاد dans le cadre في إطار هاد les conférences اللي غيداروا مناسبة باش تلقاو بمجموعة من خبراء لي ريسورس هيومان الموارد البشرية اللي غيوريوكم كيفاش كيدار ان سي في كندي كيفاش انكم يعطيكم نصائح اللي عندها علاقه بالبروفيل ديالكم وكيفاش تستغلوا يعني مجموعه من المؤهلات اللي عندكم باش تلقاو خدمه في كندا. غير هنا بغيت انني نشير لواحد القضيه سي كو باش ديروا لانسكريبسيون تشاركوا في هاد التظاهره كيخص يكون عندكم ديجا كتيليشارجيو ديجا في داك الفورمولار دانسكريبسيون لو سي في كنديان. لو سي في ديالكم خصو يكون على الطريقه الكنديه. واخا هو من بعد غتلقاو بخبراء لي ريسورس هيومان يقدروا يطرحوا عليهم اسئله، ولكن ديجا باش تاهلوا لهاد المرحله كيخص تكونوا ديجا صيفطوا ان سي في كنديان في لا دوموند الاولى باش توصلكم لانفيتاسيون باش تقدروا انكم تشاركوا في هذا المعرض. Voilà, je disais tout simplement en cours ou bien durant cette conférence, vous aurez l'occasion de se mettre en contact de vous mettre en contact avec les experts en ressources humaines et qui vont vous donner en fait des conseils sur la conception d'un CV à la canadienne et comment améliorer votre profil et vous montrer comment vous vendre justement pour décrocher un emploi au Canada. Mais je tenais à insister sur un point, c'est que déjà au préalable pour vous inscrire, il vous faut à la base téléverser un CV canadien. Justement pour pouvoir être sélectionné, recevoir l'invitation et par la suite participer à cet événement. Voilà. Après cela, ils vont aborder aussi la question de comment préparer son départ. Alors, cette séance vise à présenter les éléments essentiels d'une arrivée réussite au Canada, la préparation financière, le réseautage, la recherche d'un logement, les soins de santé, l'inscription des enfants à l'école et l'adaptation à une nouvelle vie. Alors, dans ce sens, هنا كنهضروا على انه غيكون في هاد الكونفيرنس غيكون واحد يعني غيهيئكم يعطيكم معلومات كيفاش انكم من بعد لو ديبار من بعد ما تبداو توجدوا باش تجيو لكندا شنو خصكم ديروا باش انكم تنجحوا في الحياة ديالكم في كندا من بعد ما كتوصلوا من بعد ما كتجيو لكندا شنو خصكم ديروا بحال يعني المسائل اللي هي الماليه بحال مثلا خصو يكونوا عندكم دي كونتاكت يعاونوكم بحال دابا كيفاش ديروا باش تقلبوا على الكرا كيفاش شنو خصكم باش تستافدوا من لاكارت باش تستافدوا من لي سوان دو سونتي يعني المسائل اللي عندها علاقه بالصحه كيفاش ديروا تقيدوا وليداتكم في ليكول فوالا يعني كيفاش ديروا تادابطاو الحياه ديالكم الجديده في كندا. Alors, maintenant, ce forum est très important aussi pour les entrepreneurs.
Et puis surtout au niveau des conférences qui seront offertes. Pourquoi? Parce ils vont présenter en fait les démarches pour immigrer au Canada en tant qu'entrepreneur, de la planification à l'étude du marché, du financement à l'inscription de votre entreprise, toutes les étapes et ressources clés de l'acquisition ou du démarrage d'une entreprise au Canada, ainsi que les procédures d'immigration y sont abordées. Alors, ils vont vraiment parler en détail pour l'immigration d'affaires ou bien l'immigration spécialement conçue pour les entrepreneurs. Il y aura aussi une multitude de conseils et des astuces qui seront présentés pour aider les personnes souhaitant lancer un projet d'affaires au Canada. فوالا الوغ هنا في هذه الفقره تنهضروا على ان في اطار هاد لي كونفيرونس داكشي علاش لي كونفيرونس يسون هما عندهم واحد الاهميه كبيره. يعني الانسان اللي غيشارك في هاد التظاهره يحاول لو ماكسيموم بوسيبل يحضر لهاد لي كونفيرونس لان غتكون عندكم 30 جور اللي تقدروا تحضروا فيها لي كونفيرونس تكونتاكتيو لي زامبلويور دوزو لي سي في اكسيتيرا. شنو غيكون في هاد الكونفيرونس؟ هنا تنهضروا على الناس اللي باغيين يجيو يديروا اون انتربريز شركه في كندا عندهم ان بروجي بغاو يديروه في كندا. في هاد الاطار غيكون هاد الموضوع مدروج في هاد لي كونفيرونس، وفي خلال هاد الموضوع هذا غادي يشرحوا لهم بالنسبه لهاد الناس اللي باغيين يديروا ليميغراسيون دافير او لا الناس اللي داخلين في الهجره رجال الاعمال. غيشرحوا لهم شنو هما الاجراءات بالنسبه للميغراسيون، غيعطيهم واحد النصائح كيفاش يديروا ان بروجي في كندا اكسيتيرا. Voilà, je tenais quand même à vous signaler, bon, j'ai déjà parlé en fait, j'ai déjà souligné ce point, mais il faut vraiment que vous profitiez le maximum possible du déroulement de ce forum qui aura lieu du 22 novembre au 21 décembre 2021. Alors vous aurez comme 30 jours pour faire passer vos CV, pour contacter les employeurs, pour vous renseigner au maximum possible. Alors, où trouver maintenant? Là, vous êtes connecté, vous êtes au forum, vous êtes en ligne. Là, vous cherchez des offres d'emploi. Comment vous allez trouver ces offres d'emploi? Alors, les offres d'emploi seront publiées sur la plateforme du salon virtuel dans plusieurs places. Alors, ici, on va les trouver au niveau des kiosques des exposants, au niveau du guide du forum, au niveau de la liste des offres d'emploi. Et vous devez aussi vous inscrire pour y avoir accès et pouvoir postuler. Alors seulement les gens qui sont inscrits, ils auront l'accès à ces offres d'emploi et ils pourront postuler. هنا كنهضر على نتوما دابا تكونيكتيتيو دونك خديتو لانفيتاسيون تكونيكتيتيو هانتوما اون لين كتقلبوا على شنو هما مناصب الشغل اللي كاينين او اللي كتقلب عليهم كندا او اللي كيقلبوا عليهم المشغلين في كندا. دونك فين غادي تلقاو هاد المناصب الشغل؟ الوغ تو سامبلومون غادي تلقاوهم في لي كيوسك اللي غيكونوا فيهم ديال كل واحد كيتسماو لي كيوسك ديال دوك الناس اللي كيكونوا في المعرض، او في الجيد ديال الفوغام، حيت من بعد ما غاديش من بعد ديجا فاش كتسجلوا كيعطيكم واحد لو جيد وكتلقاوهم في لائحه او استماره اللي فيها مجموعه ديال المناصب اللي تيقلبوا عليهم لي زامبلويور. فوالا، وباش تولجوا لهاد الاستمارات ولهاد لا ليست ديال المناصب ولا الخدامي، فوالا كيخاص تكون عندكم ديجا تكونوا دايرين لانسكريبسيون باش يمكن لكم الولوج. الوغ دابا غنهضروا على كل نقطه بوحديتها. Maintenant on va aborder chaque point à part, c'est-à-dire la première chose où trouver la liste des exposants.
Alors, la liste des exposants se trouvera dans le guide du forum qui sera transmis quelques jours avant l'ouverture aux visiteurs invités à participer en direct. Elle sera disponible aussi dans les salles d'exposition. فين غادي تلقاو لا ليست ديال لي زيكسبوزون هما الناس اللي مشاركين في الفورم كو سوسوا المشغلين او المشرفين على الولايات او بزاف او لي زاسوسياسيون الجمعيات اكسيتيرا. فين غادي تلقاو لا ليست ديالهم باش تشوفوا لان خصكم تشوفوا لا ليست باش تشوفوا يعني شنو هما الناس اللي كيهمكم اكثر باش تمشيو نيشان directement vers le but. Alors فين تلقاوهم من بعد ما كديروا الانسكريبسيون اول مره وتيصيفطوا لكم لانفيتاسيون لو غيد ديال لو فورم. هاد لا ليست ديال لي زيكسبوزون الناس اللي مشاركين في الفورم غادي تلقاوهم في واحد لو غيد اللي سميتو لو غيد دو فورم وهاد لو غيد غيصيفطوهم لكم في واحد تقريبا ايام قليله قبل ما يبدا قبل ما يحلوا يعني المعرض قبل ما يبدا المعرض. فوالا الوغ لوفيرتور فوقاش غيبدا المعرض. الوغ فوقاش غيبداو لي كيوسك فوقاش غيبدا المعرض. الوغ خصكم تفيريفيو نورمالمون المعرض غادي يبدا من 3 د العشيه حتى ل 9 د الليل heure normale d'Europe. il faut juste vérifier. والمعرض غيبقى لي 3 جور ديال من 18 19 و 20 نوفمبر 2021. alors voilà les heures d'ouverture des kiosques virtuels seront les kiosques seront ouverts de 15h à 21h heure normale d'Europe et les 18 le 19 et le 20 novembre. Alors maintenant, quelques conseils pour bien réussir sa participation. La première chose, il faut se connecter à partir de Chrome ou Firefox par Internet. Alors, il faut juste suivre les... vous pourrez tout simplement faire capture écran. Et comme ça, vous aurez le lien. Et si jamais le lien avec lequel vous devez vous connecter, et si jamais les personnes qui auront peut-être qui éprouvent de la difficulté à se connecter, il y a aussi un email. Vous pouvez envoyer un courriel à cet email que vous voyez en bas de cette page. Destination Canada à commercial jetvfer.io. Alors, je pense qu'il y a une petite erreur, je pense, au niveau de l'email. Je ne sais pas si j'ai manqué quelque chose, mais de toute façon, je vais vous mettre tous les liens possibles, que ce soit pour la préparation de CV canadien, que ce soit pour le lien pour vous inscrire, pour pouvoir participer à ce forum, et aussi je vais rajouter les mails si jamais vous n'arriverez pas à vous connecter. Il faut envoyer un petit message à cet email. Vous trouverez le tout dans la barre info lié à cette vidéo, et vous allez trouver aussi mes vidéos précédentes. Si vous êtes intéressé par l'immigration au Canada, donc vous pouvez jeter un coup d'œil parce que dans chaque vidéo je donne des astuces et des conseils importants. Alors maintenant, pardon, j'ai pas fait la traduction pour les gens qui parlent seulement arabe. Alors في هاد الفقرة كنهضروا على بعض النصائح باش انكم تمكنوا من باش دوز الامور مزيانه وباش تمكنوا انكم تكونيكتاو بطريقه اللي هي سهله. الوغ سهله ولكن افيكاس. الوغ هنا كاين واحد لو ليان اللي غتقدروا تكونيكتاو منه، ولكن هما كينصحوكم انكم تكونيكتاو ابارتير من كروم او لا فيرفوكس.
وتيفيتيو انكم تكونيكتاو يعني وما تحاولوا انكم تفادوا انكم تكونيكتاو عن طريق انترنت اكسبلورر ولا ايدج اكسيتيرا. اي اوسي بالنسبه للناس اللي ما قدروش يتكونيكتاو داك النهار، يقدروا تو سامبلومون يصيفطوا ميساج لهذا الايميل اللي هو لتحت. وقلت كنت كنشرح قبيله، قلت باللي في جميع الاحوال انا غنحاول نصيفط لكم المعلومات كامله ديال لي ليان كاملين، سواء باش انكم تسجلوا في الفورم او لا انكم تديروا سي في كنديان، كيفاش ديروا لو سي في كنديان اكسيتيرا. غتلقاو كلشي في صندوق الوصف، وغنخلي لكم اوسي ميم لو ليان ديال لي فيديو ديالي الاخرين اللي تيهضروا على برامج الهجره لكندا. الوغ كنتمنى انني نكون كنفيدكم ولو بشويه. Alors maintenant, pour les gens qui veulent participer à ce forum, pardon, à ce forum mais qui sont en couple. Alors, vous devez chacun vous inscrire pour le même jour et indiquer le nom et l'adresse courriel de l'autre personne dans le forum d'inscription. Alors, tout simplement, vous faites votre inscription, mais dans un endroit sur le forum, il faut mentionner le nom et l'adresse courriel de votre partenaire, tout simplement. Alors بالنسبه للناس اللي غيكونوا مثلا مزوجين اون كوبل وغيبغيو يشاركوا في هذا الفورم، سي فري كو كل واحد فيهم غادي يدير دوموند ديالو بوحديتها، داكوغ. ولكن مسيو فاش غيدير لا دوموند ديالو في هذيك الاستماره ديال لا دوموند، خصو يكتب لو نون ديال مدام اي لادريس كوريال ديالها في لا دوموند ديالو. ومادام il doit faire تاهي خصها دير نفس الشيء بالنسبه للزوج ديالها. دونك الزوج غادي يعمر الاستماره ديالو ويدير السي في ديالو اللي غيكون سي في كندي، وفي الاستماره في شي بلاصه ما غادي تكتب السميه ديال المدام ديالك، وغادي تكتب حتى الايميل ديالها، والمدام غادير نفس الشيء بالنسبه ليك انت. فوالا. الوغ je pense que j'ai fini. J'ai essayé de vraiment de prendre le chance pour le temps en fait pour vous expliquer en détail. Si jamais vous avez besoin encore d'aide, n'hésitez pas à me contacter. Je vous laisse mes coordonnées à la fin de cette vidéo. Je vous souhaite bonne chance dans votre inscription. Et aussi, j'espère que vous serez sélectionnés, vous serez parmi les gens, les candidats qui vont être présents lors de ce forum, que je trouve très important pour les gens qui désirent immigrer au Canada et aussi pour trouver un emploi. Surveillez surtout ma prochaine vidéo. Si vous n'êtes pas abonné, essayez de le faire parce que ma prochaine vidéo sera dédiée uniquement et exclusivement à une mission de recrutement, cette fois-ci pour le Québec, parce que comme j'ai mentionné tout à l'heure, le forum mobilité, Destination Canada, Forum Mobilité, il est destiné uniquement pour les gens qui veulent s'installer et travailler soit d'une façon provisoire ou permanente dans les autres provinces se trouvant à l'extérieur du Québec. Alors ça ne touche pas les gens qui veulent venir au Québec. C'est pour cela, ma prochaine vidéo, ça va porter sur une mission que le gouvernement québécois va bientôt, c'est déjà annoncé, mais ça va commencer très très bientôt. Alors je vais essayer de travailler sur cette vidéo le plus rapidement possible, comme ça vous aurez le maximum des informations et pour vous préparer justement à cette mission. Et cette mission justement sera consacré uniquement aux gens qui travaillent dans le domaine de la santé. Et si on parle de
En fait, on parle des infirmiers, des sages-femmes, des aides-soignantes, etc. Alors, il y aura beaucoup de détails dans ma prochaine vidéo. Je vous souhaite bonne chance et j'espère que je vous ai apporté un contenu utile qui pourra vous aider à réussir votre inscription et pourquoi pas être sélectionné par la suite. Alors, comme je disais tout à l'heure, alors بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا هاد الفورام ويديروا الانسكريبسيون ولقاو مجموعه من يعني العراقيل او لا وقع لهم شي مشكل يقدروا يتصلوا بيا نقدر نعاونهم في هاد لا بروسيدور نقدر نعاونهم وبغيت نتمنى لكم حظ سعيد كنتمنى انني نكون فدتكم يعني كانت واحد الافاده ولو قليله في هذا لا فيديو كما قلت قبيله في الشرح ديالي ان هذا لا فيديو هي كتعني الناس اللي باغيين يهاجروا لكندا خارج ولايه كيبيك داكشي علاش هذا البروغرام يعني خاص بهم. اما بالنسبه للناس اللي باغيين يهاجروا لكيبيك فتسناو لا فيديو ديالي اللي جايه غادي نحاول نحطها لو بلو فيت بوسيبل كوم سا يكون عندكم بزاف د المعلومات كيفاش ديروا انكم تدخلوا في واحد لا ميسيون دو ريكروتمون يعني لا ميسيون دو ريكروتمون جو سي با كيفاش كنقولوا لا مهمه ديال ما عرفتش كيفاش نقولها لكم بالعربيه ولكن بصفه عامه سي كو الحكومه الكيبيكواز الكيبيكيه انها غادي كتقلب على الناس اللي كاينين في الدومين ديال لا سونتي في مجال التمريض كو سوا ممرضين او مجموعه من التخصصات معينه بشروط معينه وهذا البروغرام هو خاص بهاد الناس اللي كيخدموا في هذا المجال. دونك الا كنتو مابونين لاشين من خارطين معنا مرحبا بكم. الا كنتو اول مره تشوفونا وبغيتو ديما تعرفوا الجديد على الهجره لكندا تقدروا انكم تابوناو باش هكذا اي فيديو نحطو يوصلكم. الوغ كنتمنى نكون فدتكم ولو بشي حاجه قليله. كنتمنى لكم حظ سعيد وشكرا وعلى بروشين فيديو. ميرسي. au revoir.